Dini jeng orang gala charges kalian bagai daito sama ni bagai jeng salsa asuk lagi orang ni orang kalian aja kah jeng kalian ni thang thani wo asuk cini Tripura Rajya go asuk kaham silpi cini rotno tongu seng saibiya खूब kaham sabono number inai sabono number ya jung simalia asuk ke dotono kaham besapka awani bagai jumpuila sini charges di torop থেকে jumpono pipeline ya hambai maya perdraw boro sini Tripura ni puskang ni bagai sini daito nanai boro sini bobishot Sini o jagawo sini edisi ni utuge Sara Tripura Rajya ni silpi rono anace kanace nini bolong halong para hathai hapung je silpi tomre rono rutubui toy phaya ni bangai je uduk sakharmani abono jung teibu pipeline hambai edisi rono Tini jeng orang ni wo, cini officially cini tabok cini principal officer rok aku rok jara tongai rok daito prapto officially officer rok bai jeng daito rojaka je 8 June ni 40 জন শিল্পী ফাইনাল এই 40 জন শিল্পী ni bisingo jeng 15 জন no manaran nai Abono sekarang kita bo sini officially staff jara tongai ro bani ro porok jotono jeng masak lainai jeng belai ke bicara kalaika belai ke mana sukru buis kalaika salaigai number nai hisap kalaite kalaigai jeng kaisa jaga kesai thangka jeng onoro wo buthagi malia kenei baksa number kalaika Engkau cenjas dok tebu bicara lagi salagi kini nibisi babai ke korupsi nalar mana iba awal dibangai 15 জন ya centabok 16 জন nibu mungsi matai pisiu 15 জন nibisi go 16 জন sopai kata Oke asa kaigo apne song jotono khanai tobo Cini tali karok, akorok, sab-sabran tubuka bumurok kenanai, jeng bumung saya kesukaan, jotono koinai ni musuh. Niro numahin nai, jara silpiro. Belai ke kaham ke untuk nai mereka, pada khub korang kaham, tal kegenang, bersamang berkerung. Bangsa orang musai sepuluh tangka musamang berkerung. Engkau Niro jotono silpi, jotono kaham parfum kalaika. Abani bangai jeng tobu, 40 জন bisingo 15 জন simatai hiniba. Engke jeng jara 16 জন ni bade je bumung sajagiaro niro ko hamya samani ya. Tamake borok kebang kaham ukher samani bangai borni number kaham kebang kungkha niro ni ke kisi sa komongoi Nironi bumung coklaika. Hai pun niro, belakang cini sampoti, niro cini rotno, niro cini silpi, niro bobishoto, tebu kaham. Tini jara tikinero, baru saya tebu kaham keru sabi manai. Karon bani bangai bangku benangu, kepala benangu. Kaham keru sabi tong pasi. Mia ni simi konglai kepaisi. Korang kosobi tangka, resap sebalia, korang ninde korang thamla kharis tangka. Kongrai kepai korang sebalia kaba. Apa baik gomona, kepala gomona. Hani bangai bus kamu, teibo kaham kuke resap mengserengai. Baru bahaya pai bilang theng, participate khalai theng. Amo tiprai don to tabok cengi dikha, abo bisi brung recolei tongai khaklai go. Naka apro nirok porok jara tini cokrai nirok. Borok teibo ek nomor ke sokai ni, abo sai miya, baru ni bangai nirok 7:30
শিল্পী সাধনা मा खालायनाय साधना खालायखे फल गुमानाय तपस्या मा खालायनाय फुं आइखांखे रिहार्साल मा खालायनाय बन श्रद्धा बाय रोजाबनो मा रोजाबनाय आइ हेरें बेरें रोजाबैया गान तांग्रा सा सोलोंथायनो आइ थांगे अर्केस्ट्रा खां गुरुम गुरुम रोजाबै मोसाबै फाइमे मंगिया आबोनि बागै साधना मा खालायनाय जों जाराव राष्ट्रपति पुरस्कार मानाय दंथों जेकोनो पुरस्कार मानाय दंथों बरको बेसकामो जों राष्ट्रपति पुरस्कार नानाय हिनि रोजाबं सोलोंमानिया साधना खालायते वो एक दिन रोजाबं सुरावो म्यूजिक कम्पोज खालायो अर्केस्ट्राबो खालायका अर्केस्ट्रायाबो खालायका जत जागाव थंगै थाङै बरनो बैनुखा हामजाखा रोंजाखा पुरस्कारिखा आवश्यक गन्दिराव बाहायनो दिनै अ जागाव सगैनाय खाख्लायगो हायनो बागै आंते वैसा जतना हामबाय दगो दिनै चिनि अर बुमुं साख्लायनि जे चिनि जाजनि बिसिङाव दंनाय दं बर' किसा कक साना मसुके साथु सागै चिन बुमुं साख्लायनि Good evening everyone. Saja kaham jattono au aijokni simi jugalijak jattono cerai khonai tai nasimja belai kya hambai mai afaro chini TTI sini IC ni sini borom gerang EM mojang suhel da bormano bobo khoroksa resamung gerung resamung sei gerung abuni bagino obahai haksal ni wansumono teyei o pandano bojugarikha belaike hambaibono obo kaisa tongthokja thoksimiya obojini phan music is our energy, music is therapy jantabo drugs podrepot kefe fekjane mani bai kobuli tongma jorao obo haike chini thinang ni chirairo rejamu mosamu obo haike creativity jotoni bisingno talent to or talent search khlai dada bosaka bising ni rotogai kari mani belai ke hambai chini oro borongganang piu tongo tebo department ni tang hangsong tongbayo alai jakai hor sal khasi gei do oi chini takau khoroni aro nar jotoni sinyo chini apon bai Rakesh borok norok agi phane sinyo borok tam kereng borok belai ke kereng borok o labano himja aboni bagi te serai o lama bongi thani au obaike sakthakane sungtebo bujogo kanai not for only our state centam khanya nangai oro sinia obo kaisa platform ma khanaro jungobono fataro talangai ti pride ni jaga India Idol to norok agino saimanja chini haste o to manjako norok taibo international idol phana norok thangmano norok ni thani to tawana di jottono ka hamle jamkha haipano jottono narak maya jung 16 narak mani bising norok taibo improve gane final thangai norok taibo ka hamgane sengabo khaklayo hage norok je oro sekmania kha hamyangai nogo baka hamyangai mogai ta thandi kha ba chawi thandi abo chini kajarmo norok tebo kha thoni thandi phan thoni thandi sung ti friday ni second session o sung marak nai nei phan thoni thandi obono chini norok no kajarmo norok no sung aboni bagai kha bai khumbai koijao academic qualification ni logi obobo nango oboni bagai alai da khai jora phaya jungbo jung tabuk sakni gok sanaklayo sung master degree khai rejabai mosawi amse jora tabuk bo sung senior citizen ni porebo sung khasigi tongphu obai keno nijini culture no hamjakna nangnai tei bo chai tokna nangnai oboni bagai pora pai srengnai opti jorau srengnai amti phaya porani logi obobo mas srengnai chini thrio no tongo
sini recamung masamung thungmung songmung sumung joto tongo sabaya norok result nasinja tai log ria joto na hambai nasin tongma bagai joto ni bagai waisa ya phakorobi hambai joto no ang 16th number ni simi jengi phainai tona ni simi saka jona sini ulcidok kok boro baike ulcidok kuno ulcidok ko tongo sing marks sari oro marks nong itebo bari nai khaklayo engineer angkol basali sabo India Jomatia Basrang Deporma Noro stage kisa faidi noro no jotto no luk namo jumo India Jomatia Basrang Deporma Koso Joiriang Rahel Koloi Rotna Jomatia Sobita Deporma Proja Jomatia Nomita Deporma Rupesh Deporma Bondona Nuatia Sharoti Koloi Sushmita Deporma Shilpona Deporma Meheli Deporma Ishita Tripura 16 Taka Ke bonogo da thang pai ja Sibuknya pas depannya dulu. Saya sulit. Yang Minta ini kok. Apom, ya apom. Saya repeat kaji bu yang kenapa dia buat? Saya repeat kaji ni, bay. Bulan sini. Priya Jomatia Ishita Tripura Meheli Deporma Shilpona Deporma Sushmita Deporma Sharoti Koloi Bondona Nuatia Rupesh Deporma Nomita Deporma Mamita Deporma Takti Kaprumoi Padi Buinisai Keler Karajab Taniba Kachiki Padi All are present? Yang art ke pasar ni. Yang art ke pasar. Monitor. Klik na tuh orang. Belai ke kata deng beri rengomani no bojot to sini bos hokno se furungsinai beri rongno rengna nango. Mother is the best teacher. Boro bolong mother nai bongni nukhung bongni bosong jotto no jeng sanai ang nayo bohai tei bo beri rong beskangi faitu. Sini bosongo sini dongkao obai kita bu sosial media tu pini tongani abaka belai serungjak nai je serungna musungnai naina musungnai belai ke yagono nai obno saimani mano rungli mano sini baru kebang ma musungoi tong maksa beka tongphano kami aptiro kutu obta taklai bisai atai ngan ni khakro obtui kaisa platform
chini tinang ni chere rong rona nago kaisa maneino khati donma sai buino phuno ko abo busuk chini do phawo busuk samung na hake abno samung phunangman abo bo kaisa chini tabung nangi do chini kwbang nomti korong samung korong samung ke norok tini ano koksingma bai belai ki ang khaksingma mangkha norok no bai belai hambai maruno chini gala round kakai chini 8 June ni khorok ba khlaiei khorok bruji phaimani mane 5 jon khlaiei 5 artist khlaiei 8 June ni 40 artist phaimani ka contest phaimani ke batene phaimani khorok bruji aba 40 aboni bising jeng tini borongni bate mo naiei abo hake seng select aba sakina nangka amjuna nangka borokno bebak phasing chekai nai amjogai borokno chung theater round ni bagi tabo khorok chidok 16 marka baike mane agi 15 onei okomani abo o salobo borok bottei rechagoi batai leongka ba tai phanongi man baksa phanongi man abaike chini tini khorok nei tai khabong gai aboni bagai 15 ni 16 angka hayaka sung borok khorong ni to sakagi nar maria ake khorok chano sakagi talang kakte khorok sakha hanyang nai chung to khaba charana mari chin chare rong kha sabaina bagai chung obok khlaya chin chare rong te khaba chari chini haste ni bhataro chini hayong beramo tar hori mano bongyo bisini rengmani no sing hayong ganang ida phunugui mano piri mano abno sing yak khili ngai bongni dong ngai sing bong chubana bagi oba ke sing amjuk lai bongno sing tebo tisana bagi chatuk lai Madam Bobono basic khlai na somja ko goi brok no te kaise rengo tisana oboto kabangma point to kaisa artist ni tamo bini guna boli bini tamo quality tongna nangai aboto haino khako songboro no kusi kuilano bini khorang tongna nangai bini tune tongna nangai bo khorang krikhe bakir sabna ba khorang tongna nangai bro tal tongna nangnai bini tal loi matra tongna nangnai bo tal bai rasa byangka kai bui khna tok jagya bo kham bai khu bai khapiri samna nangnai ga buni bekhano hamza runa nangnai buni bekhano tebo tong thorana nangnai abo tal sarabo bui bekhawo haberi me abo bekhawo habruna kai bini tal tongna nangnai loi tongna nangnai ma abono karibo bo stage thangai kita kirija kada lachija mokhanga pai ya abro jotto bo audience by eye to eye contact kai bo samna de mokhanga pai rukuo abo bonangnai abono karibo bini presentation bini kamo sanai bini je through khaimani samung through khaimani bor samung bike through khainai set to sini to podre samung to hai diba tong to chat ni to kabanga chini rangini to aboni juda chini sur bragini ba bakini to abono karibo chini siri sitini chini je yapang yareng abono sajui to jeng jogo kaimaya jeng abono bike pogriyai toniman abono bike seng thangi toniman bike seng talangi thangman chini siri sitini agini chini dofani rangini sing America pan thanga kai arangini no khana kai London pano thanga Delhi pan thanga je jaga pano thanga jadu college nang haksalo pano khana di mokol bai nu ya khunjo bai pano khana di e obo sini hasteni sini Tripurani jadu college sini thango haino engkai jongo banta bahai rok manai sing sini mahai nukna nanya aba ke sini siri sitini rangini no bujung khati oi sini tabuk jinang ichrai no sini roi tai hok bai thangla sabrei seng narna nai khati amno pogile bhai jana babu sini tuimo khai sini abo kothang tabo bo seng wayang khiloi jarai motho kai jarai tabo bo tu asakai scientific sini jeng norok chanai phan nadi tabo phan seng le kan si jarai murumoi pai ang niji chaimanu ani sukma sa tong abo ko nani kopni sini thuyo da kerungjak sia abo rangini ti sakai je mutrili
लेफाय हप्तायबो दङ आरो अ नक्साका बारि मादि लखमा बारि थादि थुइ मुक्तरि अब हायनो साजा याव हप्ताय जे सिनि बोसक नांमानि साजा उनको चौधर बुक छकाय वारिं साखामो बोइसाक माइकाइकै माइदां कलम आबरो खायनो नां आबो जरानि सामु खालायनो आबाय को बिति गोबां मा दङ साबायामो राजाबो काय हसानि मताय गांगाल मामि तारो ताबो ततलो सिबाय केसरायो ओंगे राजाबो थारो मिसि मतना गांगाल तक ताखौ थारो आव आबरो जतनो सिरिसिति ओंइ फायमानि आबरो बाक्सा चरायंकाय साइमायाव ओको राजाबो थारो मोसै मतना र हमजों मोसैया मिसि रमदि गांगाल तक ताखौ थारो न तक गुफुर थारो नि दं इ आफतर गोबां मन कारेक्सन हमति खलाय मा बागि हामबाय मेदाम आवनो र बाहाय